Blof išao. Dražet. Pa di si to? Čekaj, to si ti. Da si ti? Tu sam. Jesi, to si ti. Kada smo se zadnji put vidjeli, pred koliko? Prije, pa nismo se tako davno vidjeli, ali ovdje smo se zadnji put vidjeli prije dosta dugo. Inače si malo previsoki za kadar, pola glavi ti je odrezano. Daj se malo probaj. Hoćeš da se ovak zavavim. Zlatni Tedreb godine gospodnje 2022. Ja sam samo htio reći, bok ljudi, bok ekipa Bok ekipa. tijela, s vama su dečki iz mrtvog piksela, nakon toliko godina i dalje smo ovdje, i dalje rokamo, iako već pomalo slabo, ali... I dalje rokamo, di to rokamo, di rokamo? Rokamo. A, rokamo? Živjeli. Ja sam se narokao zadnje 4 dana u nizu, tako da... Ti si dalje mršav, ja sam dalje debeli. Ja sam, da. Da, ipak nije do alkohola. Debelo đubre, brko. Inače smo obećali da bomo napravili nastavak, reboot kanala u novom prostoru, Da. ali je zapelo. Zapelo je. Da, tada smo odlučili malo... Ponajviše financijski je zapelo, jel da? Pa da, i treba malati, ne da se malati. Ili ti ga ličiti. Ali bude i sad možda. smo ovako za šankom ko pravi pijanci Da. i zato jer nam se tako sviđa i zato jer nam se sviđa što smo bliže jedan drugom, to je meni bio glavni razlog da ovo snimamo jer... A izgleda fora, napišite u komentare ako vam ovak izgleda fora. Da. Da. Imamo Ali jedan što- mikrofončić samo zato jer... To ne vide. A vide? A, vidi. Vide. Tako da ako loše zvuči to je zbog toga. A ne da nam se... kolega ima Mac Pro, pa je malo komplicirano spojiti dva USB mikrofona. Pa nije komplicirano, nego ne postoji MacBook. onaj software virtualni... Pa imaš Mac, daj čovječe, skini si Windows sa Pirecko, imamo sve. Živjeli. Inače ovo je Zlatni Tetreb. Da, trebali smo biti u svečanom izdanju, ali je kolega zaboravio božićni. Nije mi mama ispeglala majicu, pa nisam mogao doći. Klasični problemi. Čovječe, di si bio? Dugo te nisam S kim sam vidio. pio? Da. Sa svima, iskreno, Sa sa svima? svima pomalo i sad ću uskoro pit u klinici za odvikavanje jer stvarno pretjerujem. A znaš kaj je fora? Recimo, kad ideš na Kaj je odvikavanje, možeš ići doma kad god želiš. Ti veliš, ja ne pijem i pustite doma. A gle, Nema pa, prisilno. Da, oni tebe ne mogu zadržati. Osim ako ne izazivaš nasilje u obitelji. Aha, onda Da li si u izazivaš? zatvoru. Aha, Samo psihičko. psihičko, to vjerojatno da. Zlatni Tetreb, Zlatni 2022 ili je ovo 2023? 2022 za godinu tekuću, ne? Znači, najbolji od najboljih, krem de la krem, Najbolji. vrh svjetske kinematografije, glazbe, glume, samo ono, vrhunski umjetnici će se ovdje naći i neki totalno kontra od toga, najgori u svemu. A ima, uvijek imaš najboljeg i Da, najboljeg. da, ali evo, mi smo se stvarno potrudili ovo jako stručno odraditi i dosta smo istraživali, pogledali smo sve što je bilo moguće pogledati, tako da vam možemo najdetaljnije elaborirati zašto, kako, tko i gdje. A zato nas je nije bilo zadnjih 6, 7, 8 mjeseci, smo gledali sve što nismo stigli pogledati. Tako je, da, nismo htjeli napraviti epizodu bez da budemo apsolutno kompetentni, legitimni. kao i uvijek, jer mi nikad... Ko osvrtnik, ono, kao imam filmski kanal, ali ne stignem gledati filmove jer imam malo dijete. Ta vlak, my friend. Da, užas. I evo, predlažem da ovaj uvod ne potraje duže od 15 minuta koliko već sad traje, da krenemo na prvu temu. Čekali ste, dočekali ste, pa sad evo, budite razočarani, ko vam je kriv. Prva najbolja nagrada, ne? Najbolji film godine. Ja, idemo odmah u glavu. Najbolji Najbolji film godine, jedna od najiščekivanijih podtema. Najbolji film godine, po meni, Morbius. Ne samo po tebi, po svima. Po svima, da. Ali prvenstveno po tebi. Po ocjenama stručnog žirija, totalno objektivno i realno. Jared Leto, uloga karijere. Totalno ubio, razvalio. Ono, film sam po sebi isto, CGI me posebno impresionirao, ono, da gleda toliko realno. Da. Ja sam mislio da sam tamo. Plot, trailer, znači, ja sam vidio taj trailer, ja sam znao, oni definitivno ne lažu. Ne. Ovo će sve biti u filmu. Da, nisu ništa izbacili. Morbius je toliko dobar da je ostatak Marvel Universe je tako katastrofa. Da. Baš, promijenilo dok ti u životu neš digne ljestvicu. Zeznuli su sami sebe, znači sami sebi su pucali u gležanje u Marvelu jer ono, kako nadmašiti to uopće? Koja ti je najzgodnija glumica? Na svijetu? Ne mora biti porno, ali... Pa onda si mi suzio izbor. Dobro, ajde, koja ti je top topova?
Pa znaš koja mi je topova. Elizabeth Olsen je apsolutno bez konkurencije. Zamisli da prvi seks Elizabeth Olsen. Da, i nakon toga ne ide više, samo ide dolje. Pa to se i desilo. Morbius je Elizabeth Olsen. Tako je, Morbius je ne samo Elizabeth Olsen, Morbius je Elizabeth Olsen u amenaža Troa sa Scarlett Johansson odjednom. Nema dalje. I Margot Robbie možda još malo. Imamo par počasnih spominjanja koje par počasnih spominjanja koje su isto jako kvalitetni filmovi, ali jebi ga, s Morbiusom se nisu mogli mjeriti, ali željeli smo ih svejedno spomenuti, čisto da dobiju priznanje kakvo zaslužuju. Dobro. Definitivno Guardians je ovaj božićni specijal. Baš se vidi da nije na silu napravljen, da je baš razrađeni scenarij. Da, mislim da je humor je vrh. Scenarij je godinama pisan, jer ne možeš takav scenarij napraviti, nije da možeš sjesti za 45 minuta napisati scenarij. I čak glazba u filmu je baš su dobili najbolje iz tog razdoblja koji je u filmu, baš savršene pjesme. Meni je isto film, najbolji božićni film kojeg sam ikad pogledao, možda... mislim da je. Je, definitivno. Mislim da je. I čak je i bolji od prvih i drugih Guardians of the Galaxy, tako da jedva ne čekam treći dio. Ne da je bolji, nego da je puno bolji. Puno bolji, apsolutno. Izmasakrirao prve Guardians i druge. James Gunn, svaka čast. Nema dalje. I sretno s DCEU kojega sad vodiš. Tako je. Jedva čekam novoga Batmana i ovoga da, imaš Supermana. Još možda koje počasno spominjanje ovdje ili... kako se zove film ti glumi najbolji glumac današnjica? Aha, Black Adam. Black Adam. Da, to je, Isuse Bože, pa da sam... Nisi se sjetio? Iskreno nisam se sjetio, zato jer sam vjerojatno bio toliko pod dojmom Black Adama da mi je mozak stao, ali iskreno da sam se sjetio Black Adama, Morbius, možda čak tu negdje, a? Ne znam, mislim, ali, Morbius je jedni film kojega sam pogledao, išao natrag gledate. Morbius je baš umjetnost, nije film. Morbius bi morao biti umjetnina godine, remek dijelo godine. Znači, ušli bi u izbor Mona Lisa, ne znam, Beethovenova 9. simfonija i Morbius. Iz svih žanrova, po meni Morbius najveće umjetničko dijelo. Ali onda malo ispod njega odmah Black Adam, ja mislim. Da, Black Adam isto nije daleko. Dobro, budemo kasnije. Idemo na najgori film godine. Najgori film godine, da, mogli bi. Da, jedan Netflixov. Znaš da je Netflixov, znaš. Čim vidiš onaj znakić na početku, bas, kad ti se ključi na početku, odmah znaš da to ne može biti dobro. Film koji se zove? Film koji se zove All Quiet on the Western Front. Ne znam, očekivao sam puno, imao visoku ocjenu, jako sam ostao razočaran jer... Opet rat. I napraviš ratni film, pa daj mi Ajde da je naš domaći film. Da, to apsolutno, ali daj mi neke eksplozije, daj mi neke, bar neko možda putovanje kroz vrijeme ubacit, pa... Ili neko komedijicu, tipa Buddy Cup. Da, ili nekog super junaka možda ubacit, Captain America, najbolji ratni film po meni. Ali pratiš njemačku stranu, kužiš, pa ne budeš mi pratit negativci. I taj glavni lik, ubije trojicu tamo Francuza, odmah on ima PTSD, mislim, pa kakav ste mi ti junaka. Kaj nije pogledao ostale filmove, vjerojatno, da se ne dobio PTSD. Mislim, baš loše od početka do kraja, totalno, samo se fokusiraju na te likove i na neke njihove, emocije i to. Pa daj mi malo pucnje, daj mi da tenkovi... Daj mi akciju, daj mi da pade leševi ko muhe. Tenkovi lete, avioni gađaju... Leteći tenkovi u Drugom svjetskom ratu. Da, s laserima definitivno. I morski psi koji na kotačima se voze po... Dobro, sad si malo zagljudio. A možda jesam malo, ali si na tragu. Ali recimo, to mi je super kod naših domaćih ratnih filmova. Tamo vidiš da glumci imaju PTSD već dok snimaju te scene, a ne nakon dok se vrate iz rata, ne? Mislim, kad smo već kod naših domaćih filmova, još jedan imamo za ovu kategoriju najgori filmovi, ali on je, ajmo reći, zasebna kategorija, jer je najgori domaći film, da. To je film koji se zove Stric. Ime Stric, ozbiljno, Stric. Jel ratni? A nije ratni. Pa to baš, pa mislim. Sad ti prilika, dugo nije bio naš ratni film, nego filmić o obitelji, dolazi stric iz Njemačke, neke tu razmirice. Daj mi malo pljuvanja po četnicima, po ustašama, moraš jedan film, malo mržnje prema Srbima. Film kojeg napravi Hrvat ili film kojeg napravi Srbin i nema nikakve međunacionalne tenzije, bar malo potpiri vatricu, daj nešto, kakav jebeni stric,
Streets, di smo, mislim, šta je ovo? Kaj smo, di smo, pa točno tak, di smo, na Netflixu. Mislim, kaj, da hoću gledati takve filmove, otišao bi u Cannes na onaj festival. Pa ne, ti ideš u do doma, dobar dan, sigurno neki strici iz Njemačke tamo. U svakom slučaju, katastrofa, nemojte mi više snimati ovakve filmove, ako već se odmičemo od rata, daj onda bar neku ono dramicu, neke... Ali da bude mržnje prema Srbima, da, neke tinejdžerske dramice, nešto tako, mislim, ono... Ako da sam htio gledati ozbiljne filmove, ne znam stvarno šta da kažem, striče, molim te ne pojavi se više. A nismo pljeskali dobitnicima te treba? Da. Znači imamo 1, 2, 4. Morbiusa, ali gubitnicima ne pljeskamo, gubitnicima samo da idemo. Ajde, Morbius. Guardians je mali pljesić. Black Adam. Velik aplauz. Streets i All Quiet on Western Front. Katastrofa. Užas. Ne zaslužujete više ni da vas... Da potrošimo još minutu vremena. Imamo još kategorije. Ajmo dalje. Idemo malo na gaming. Ajmo se malo maknuti iz ovih filmova jer totalno mi je entuzijazam splasnuo nakon ovog Streetsa. Da, živjeli. Hoćemo isto opet u glavu, odmah najbolji od najboljih. Najbolji si bio, malo mi se... Najbolja igra godine je... Diablo Immortal. Ne sam da je izašla na mobilnim uređajima, nek je izašla na Steamu. Tako znači je. Na PC-u. Da. I mogu si igrat kombinirano. Malo ti se prikaka pa igraš, pa malo ideš igrat za komp, pa se opet prikaka. Zakaj prekidati među kakanja i igranja? Jedino je fair, da. I mislim da je igra pogodila u srž današnju gaming industriju i mislim da je napravila sve što današnji gameri žele. Znači, nemaš vremena za igrat, za biti bolji, ali imaš daš pare. Novce. Ti imaš pare. Tko vam je kriv što nemate novce, što ne možete spiskati par $1000 na iteme? Mislim, ako nemaš pare, zakaj igraš igre? Za šta ja radim? Idi si igrat s onim, kak se naveli za ručiš kod C? Ne znam kak se to... Od kukuruza klip. Igraj se s klipovima od kukuruza. Međutim će se znati, da, ili pikulama, i pikulaj se vani, mislim, ako nemaš para. Šta uopće igraš igre ako nemaš para? Mislim... Ubi se jebate ako nemaš para. Da, mislim, svi koji nemaju para, to je... Kužiš, ja hodam na posao i radim da bi si kupovao skin u Diablo, pa neću valjda, ne znam, kćer vodit na izlet ili... Čovječe, pa nisam Afrikanac da pijem vodu jebate. Ma da, čak ne pije baš, ne. Želim. Ovo je bilo malo. U svakom slučaju, pohvala, velika pohvala i... Diablo Immortal. Jedva čekam Diablo Immortal 2. Da. Možeš istovremeno igrat na PC-u i još na mobitelu. Jedinicu ćeš igrat na mobitelu, a dvojku ćeš igrat na PC-u. Fali. Dobro, možda ruku neku smisli dodatno, ugradbenu ruku. Ne. Daješ u Ikea, treba mi nova ruka. Trebali bi napraviti, sljedeći korak za Diablo Immortal je napraviti ga one hand, znači da samo s jednom rukom sve možeš raditi. Tako da možeš onda i na PC-u igrati. Ali ja tako gledam porno stranice. Pa je, i to onda s lijevom rukom. Daj se ozbilji, čovječe, imamo dodjelu nagrade. Da, istina, slavim se. I inače... ne vodiš Doru, jebote. Ja se osjećam dosta underdressed, jer sam pripremio sam smoking za danas, pripremio sam košuljicu, kravatu i sve to i nažalost sad dođemo ovdje ko seljak na ovako prestižnu dodjelu nagrada. Šteta. Morat ćemo ga zamijeniti druge godine. Neku plavušu. Igor Mešin će druge godine voditi. Ne, Lidija Bačić. Onda ćete biti 2 debela đubreta. Ozbili se. Oprostite. Ne vodiš Doru, ne vodiš Hrvatska traži zvijezdu. Da, ovo je ipak nešto ozbiljnija dodjela, tako da... Znači imamo najbolju igru godine, znači dolje je najgora igra godine. Koja bi bila najgora igra godine? Koja ti je baš onak... Razočarao te sam pogled prvo na trailer i onda dok si vidio kako u pokretu igra radi na fulju. Da, meni je... izazvala ti bljuvanje. Totalno užasna igra koju sam jedva s gađenjem sam došao do kraja, čisto da mogu... došao si do kraja? Čisto da mogu kompetentno sraditi, da ne pričam bez pokrića. Tako ko osvrtnik, recimo. God of War, Ragnarok, ne znam, dno dna od igre. Imaš odličan God of War iz 2018. godine i ti napraviš istu igru. Znači, samo na sjeveru malo radi. Da, i sad imaš 2 nova kompanjine. Mislim, ne znam, isto, dosta pričica, neka lila, pa daj mi borbu, ima borba. Daj mi 5 heroja jedan put, daj mi da se mlate svi. Da, i nije life service.
To me najviše razočaralo. Znači, imaš single player igru koju prođeš i to je to. I nema dalje. Ideš kupit malo neku opremu, bolji mač. Nema koopa, nema mikrotransakcija, užas. Ovi, kak se zovu, Santa Monica. Ugledajte se malo na ljude koji su napravili Diablo Immortal i naučite koju stvar od njih. Užas. Pa ne, najgore onak čovječe, taj tata i sin i ovaj sin stalno slijedi i to je to. Pa daj mi neku igru gdje je 50 likova na ekranu. Da. Gdje onak ne znaš točno koje je tvoje, ali imaš mogućnosti. Nema ništa. Te single player igre već su dosadile i Bogu i vragu. I koja je sad sljedeća? Koja je mitologija? Da, baš me zanima. Sad kao nema više, ne, sad bude ova tu, slavenska mitologija. Bude Bog Pan. I kako se zvali i ovaj, Elden Ring mi je isto bio dosta loš ove godine. Elden Ring ajmo samo što veće. A prelaganje. I laganje jako i samo ono što veće, što više neprijatelja, da se iznenadiš na svakom koraku, pa da se hoću iznenaditi, pogledao bi si bankovni račun ili nešto, ne bi igrao video igre. Daj mi ono, mapicu malu gdje idem gore, s prijateljima kupujem skinove i to je to. Ne, ovo igrate baš taj Elden Ring, baš te vodi za ruku, baš čovječe, ono kod Telltale igre, ništa, igra se samo od sebe pređe doslovno. Užas. Ja sam išao neki dan pišat, igra skoro završeno, samo se prešla. Ma i ja tako isto, ono, prošao sam je za praktički 2 dana i... Pljesak? Ne. Aha, zaboravio sam. Da, najgora. Skoro si spljeskao. Smo pljeskali za najbolju? Jesmo. Onda povlačim pljesak. Ali još jednom, za Diablo Immortal, topčina. Kad smo kod najbolje igre godine, postoji i rubrika developer godine. Bilo bi ne fair ne nagraditi Blizzard, pošto su napravili najbolju igru. Iskreno, zaslužili su. Najbolja igra godine, najbolji novi IP, ajmo reći, jer Diablo 1, 2, 3, to nema veze. To je niko nikad ne igrao. To su još bile ono prosječne igre, a do Immortala Blizzard nije imao nijednu, ja mislim baš ono... Hitčinu, slabo. I sad su kao najavili dolazi četvorka, ali ono čisto reda radi. To sad žele živjeti na staroj slavi i ono, sad će kao ljudi kupiti četvorku zbog fenomenalnog Immortala, ali nemojte popušiti to, igrajte Immortal. I još je besplatan. I ako želite platiti novce za Diablo 4, rađe platite novce za skin u Diablo Immortal. One gemove za dungeone. Jebeno. Uglavnom Blizzard, nabali ste konačno, to vam se mora priznat. Kaj ste najebali? Nabali. Konačno su nabali, ono. Dobro, pardon. Ali si imali su ono, vrijeđaš, neke koliko toliko okej igre, one, Warcraft, Starcraft, nije ni ovaj Overwatch bio toliko loš. A to su igrali sam Kinezi, Japanci, oni baš nemaju ukusa čovjek. Ali ono, konačno prva, baš kad si vidio Kineza ili Korejca gamera? Nikad, samo u poljima. Oni ništa ne rade. Da, samo rižu. Oni ne znaju kaj je računalo. Ali ima čure zgodne. Uf. Bome da. Film godine smo spomenuli, ajmo se malo maknuti. Kako se šaltamo, čovječe, šaltamo se iz kategorije u kategoriju. Pređimo malo opet sa ovih gamerskih kategorija u nešto s malih ekrana, ovaj put na najbolju seriju godine, jel može? Može, ali to nije sam jedna, čovječe. Tu je bilo stvarno toliko kandidata, ja se nisam mogu odlučiti jer vrhunskih serija je bilo. Ne stavimo sve ko serija godine da budu. Sve? Pa da podijele? Pa da. Ali imamo toliko zlatnih tetriba. Koliko ima tetriba, oni... Aha, misliš baš nagrada. Figurica, da. Pa možemo utrgnuti od tetriba one repić, pa svaki dobije jedno perice. Može, okej. Da. Ajde, koja bi bila prva, reci? Prva, pa čovječe, sve Marvel serije koje postoje. Čak i Star Wars serije. Da. Osim Andora, Andor je smeće. Andor je malo razočarao, isto se previše fokusira na nebitne stvari, premalo akcije, premalo piu, premalo lightsabera, baš podbacio. Baš fali lightsaber bitaka, fali Darth Vadera, fali Obi-Wana. Ali zato postoji Obi-Wan koji je fenomenalan i Darth Vader u seriji Obi-Wan. Meni je jedino što mi je propust malo od Marvela i od Disneya ove godine što se tiče tih Star Warsa i Marvela je što ih nije izašlo dovoljno. Ne. Kužiš, neki moj ultimativno moje zadovoljstvo bi bilo da svaki tjedan izađe jedna Marvel serija ili Star Wars. Ali nova, ne epizoda. Da, potpuno nova sezona, da imaš cijelu godinu šta gledati, jer realno da li se uopće isplati gledati išta što nije Star Wars ili Marvel. I sve ostalo što ćemo ovdje sad malo zasebno navesti je naravno od Star Warsa i osim jedne serije koja je morala ući. Onaj Hawkeye i onaj, kako se zove,
Hawkeye and ona cura je bila s njim. Da. To Krešo Biškup zna. Da. Ono mi isto odlična serija. Sjeti se svih Avengersa. Filmova, mislim. Može. Koji ti najbolji lik bio? Realno. Hawkeye. Najpamtljiviji lik, najcool moći ima. Kaj je on skidao s tim lukom i strelom? Znači, ja dok sam vidio, čovjek je čarobnjak. Ja sam mislio, Gandalf, jesi to ti, ali ne, to je lik je samo toliko jebeno talentiran i ono, ne znam, Hawkeye, bilo je i jebeno vrijeme da dobiješ solo jednu svoju seriju. I fenomenalno. Da, i pun onda She-Hulk. She-Hulk je... Iskreno ne znam ko bi bio bolji od njih, Hawkeye ili She-Hulk. Je Hulk odličan, ovo je ženski Hulk. Ženski Hulk. Znaš da je pametna, da je moćna, da je čovječe... Ok, serija je možda... I seksi, onako zelena, ko Fiona od Shreka. Da. Serija se malo možda previše koncentrira na tu neku ljudsku stranu, to nam ne treba, ali ok, ima toliko dobrih karakteristika, ima toliko dobrih karakteristika da možemo čak i zanemariti ovo, još se emocionalno oporavljamo od prošle scene, pa onda malo popune s tim nekim pizdarijama u vezi likova i njihovih arkova i slično, ali sve o svemu 10 od 10 za mene. Čak malo sam se poistovjetio serijom, koji serija prati ženu, ok, tu malo možda ne, ali malo se osjećam često kog žena. Prati znači ženu 40-ima koja ne može naći tipa za jednu noć. Tako se ja često osjećam. I ja isto, ko se tako nije osjećao i ko nije tu i tamo pozelenio od frustracije. Da. I još jedna isto vrhunska serija. Ali isto dijeli perice. Iskreno, ovo je serija koja je, ja mislim, svima prošla ispod radara, dosta malo se o njoj pričalo. Ja ne znam zašto nije uloženo malo više novaca u marketing, jer je serija bila brutalna. A nije baš budžet neki bio. Očito nisu imali budžet, ali nadam se da će za sezonu 2, ako će biti, a nadam se da hoće, da će uložiti malo više. U biti, nadam se da će se, znaš kako se veli, dobar glas daleko se čuje, tako da druga sezona će sigurno biti malo popularnija. Pa naša nagrada će pogurati, naše perce. Mi ćemo, uvijek volimo pripomoć tim malim neutralnim studijima, tako da... Čekaj, radio seriju Amazon, ne? To neka pošta šalju. Imaju neki dućan, imaju. To je ko Hrvatska pošta, HP. A dobro, gledaj, treba istraživati tržište. Drago mi je zbog njih da su se odlučili. Bar nisu imali toliko novaca, ali napravili su s tim najbolje šta su mogli. Znači, koja je to serija? Naravno, radi se o Lord of the Rings, možda ne znam, Rings of Power. Kako misliš naravno, ne znam, možda misliš seriju. Da, ja sam toliki fan da sam već pomalo počeo misliti da ju svi vole, ali razumijem da nisu svi čuli možda. Uglavnom, Lord of the Rings, Rings of Power, top serija. Od lora, znači oni su apsolutno totalno pogodili u lore, likovi su svi bili pic. Pogodili su i zadovoljili su me kao velikog štovatelja i ohrabrivača woke kulture. Ja volim crnce u filmovima. Ja volim isto crnce, patuljke, žene, patuljci. Možda je Tolkien rekao da ženski patuljci isto imaju brade i da ih je dosta teško. Ali Tolkien nije on toliko u tom svijetu, ne? A neka se žene nisu baš brijale, pa možda stvarno se to zapustilo. Da, ali drago mi je što su malo to promijenili i odmakli se od knjige koja nije baš nešto. Filmovi su katastrofa. I filmovi su isto katastrofa, ali ova serija je osvjetlala obraz cijelom universu. I ženski glavni lik heroj. Evo, malo je možda premalo ženskih heroja. 1, 2, možda cijeli serija. Ajde, 3. Nekako nisu dovoljno dominantne po meni. Mislim, jesu one prisutne, ali morali su ih malo više eksponirati. Češće više scena onak da vode ogromne vojske, stalno onak čovječe, da imaš 3 epizode gdje sam ide žena na konju i iza nje. Da. U sljedećoj sezoni ja bi možda bacio još malo crnaca. Malo mi je premalo. I premalo mi ima možda homoseksualaca u seriji. Nisam skoro ni primijetio. Je bio uopće koji odnos? Mislim da ne. Znači imaš onog crnca vilenjaka koji je predodređen da ima dečka i da ima jednu jebenu seks scenu sa dečkom u toj seriji. Možda bude. I oni su to propustili. Možda čuvaju najbolje za drugu sezonu. Da. A ne zamjeram. Idemo pljesak, puno pljeskom sad mora biti. Znači... Za sve serije. DC, ne DC, Marvel, Star Wars, Lord of the Rings, još malo puno je. Sorry. Malo je. Priznam. Dajš malo. Ajmo za to, si ujato, kao vrapci. Živ.
Čekaj, vrabac baš ide živ? Živ, pa jesi ti kad vidio vrabca? Ja sam vidio puno vrabaca u svom životu. Tako je da. I svi idu živ. Živ, ali. Ptica je pjevala, nije pila pa je krepala, ne? Pjevala je ptica vrabac, a mi smo nastavili pjevati i u drugom dijelu da, imali smo toalet pauzu, trebalo se malo napudrati. Okrijepili smo se u pauzici i idemo na možda čak i dvije među uzbudljivim temama danas. Idemo na... Skoncentriraj se, to je ozbiljna emisija. Znači, okrijepili smo se, napudrali, ko što Drajšift kaže, popravili se. Popili nešto kratkog na ovom našem drugom pravom šanku i idemo na dvije možda i najuzbudljivije teme danas. Da. Po meni. Sve su uzbudljive, čovječe. Sve su uzbudljive, kad si mi poslao teme, bio sam u jednoj vodi, čovječe. Kako misliš poslao teme? Aha. Ovo je sve iz glave. Sljedeća nagrada je TV emisija godine. Svi vi gledate TV. Ako ne gledate TV, lažete. Gledate bar u njega kad je oglašen, je tako? Bar gledate ovu emisiju, jer ovu emisiju ako propuštate, onda stvarno nešto nije u redu sa vama, jer ili nemate ni dozu kulture u sebi, ili imate neki problem. Imate problem, da. Tako da, još uvijek ga stignete ispraviti, tako da sezona još uvijek traje. Meni se to isto posebno sviđa kod ove emisije, što sezona traje onako 2,5 godine otprilike. Tako da u kojem god trenutku se odlučiš uključiti i dalje možeš to kvalitetno popratiti. Znaš ona neka nova serija koja dolazi na Netflix? Kao možeš gledati epizode koje god želiš po redu. Znači ne da je od 1 do 7, nego koje god da gledaš. To... Nisu kronološki. Da, nisu kronološki. To je kao naš kanal. Imamo dugu sezonu i svako malo je reboot. Da. Inače, radi se o emisiji Masterchef, da ne duljimo. I po meni sviđa mi se što nikad niko ne ispadne, što 3-4 epizode prođu da niko ne ispadne. Ja volim te likove, svi su jako simpatični, pogotovo par njih, totalno se mogu poistovjetiti s njima, te dramice, te tantrumi, meni je to, ko da sam ja tamo, ja sam se toliko poistovjetio s njima i jebeno mi se sviđa što jedna emisija traje onako od 7 na večer do 1:30 u noći. Pa mora trajati. Gle, stavio je sol. Što kažete? Dobro. Zašto to ne bi prokomentirali? Zašto ne bi 4 osobe intervjuirali u vezi toga kako je on stavio sol u tu hranu? Mislim, pa nije amater da stavlja sol na bilo koji način. Treba posvetiti tome dovoljno pažnje. Ja bi čak napravio kod tipa Big Brother, jedna kuća di kuhaju non stop. Da. Stalno kuhaju, gablece kuhaju. Šta nisu tamo oni? Pa mislim da jesu, pa stalno su tamo. Pa kužiš, 24 sata gablece kuhaju i vozi hranu, čovječe. To bi bilo jebeno, ali ne jebeno koliko Masterchef. Jer... Ne, Masterchef Big Brother Edition, kužiš, ta ista ekipa. Da, i usput komentiraju kako to rade. I natjecatelji bi bili ovi svi iz prve sezone Big Brothera, znači, znaš, Saša, Tin, Kedžo, Antonija Blače, Jamesi, Handija Seferović. Onaj Beckham. Beckham je najveći bio. Da. Onaj Svizac. Da, i onda bi opet svi napravili reboot Big Brother Božić songa, jer je to najbolja božićna pjesma svih vremena. Sreću i mir vam želim, ljubav da s vama dijelim. Meni je fora, uzmi si dućanu smrznutu picu. Stavim mikrovalnu, jer mi se ne da pečnicu. Jebate, par minuta mikrovalnu i onda jedem to, malo je tvrdo još i gledam kako oni kuhaju. To mene baš, dobro se onako sjećam. A je, i to je ta negdje... Zaboravim kako mi je teško. To je ta kvaliteta hrane negdje. Pa ne, moguće. To je 5D experience. Evo, gledao sam na Netflixu neki mutavi američki show u kojem je cilj napraviti što jednostavnije jelo, što brže, sa što manje truda. I frajeri doslovno uzmu gotovo jelo iz... I usred studija oni predstave to kao... jebeno jelo, ko da ja kupim one lazanje u Lidlu i... Ali čuo sam da prodaju foru, inače pizzerijama koje nisu toliko popularne i doslovno ti takve lazanje zgrijaju kao imamo lazanje. Pa moguće, da. Užas. Pa ne bi me ni čudilo, a fine su te lazanje. Pa dobro su, gledao sam mi čak možda najbolje. Da. Sad sam malo opet ladan. Ja isto, ali da spriječimo ovu glad i da je pretvorimo u glad za seks i nabildanim muškim tijelima, ajmo na sljedeću kategoriju, glumac godine. Glumac godine je
jedan jedini Čelaf je na bildanje. Po meni već nekoliko godina za redom među top 3, ali ove godine je stvarno iskoračio i... On je toliko dobar glumac da sam dobio uloge koje on želi. Tako je. Znači, džungla više manje, šuma... Preferira džunglu, da, to se vidi. On dođe na casting, to jest... dođe na audiciju i pita o čemu je film. I oni kažu, pa evo, bit ćemo tu u ovom gradu, u Nju... Ne, gotovo. Dobro, voli džunglu čovječe. Čovjek obožava džunglu i ja ga podržavam, jer džungla je... Vjerojatno ste pretpostavili u kome se radi bivša zvijezda ovoga catchera, Dwayne The Rock Johnson, ili Samo Rock po meni. The Rock. Baš zlatako, odvaljen od stijene. On je jedini Rock. Da. Gledali smo ga puno filmova, jako puno, ali... Svi fenomenalni, više manje. Ali zadnja uloga, ovaj Black Adam. Inače, dosta kategorija nam je onako malo povezano, ali... Teško je odvojiti. Ako imaš fenomenalan film, fenomenalnog režisera, onda imaš i fenomenalnog glumca. Sigurno je glumac loš, da. Koliko se on unio u ulogu, koliko ti ima facijalnih ekspresija, emocija. Da. Ja sam plakao pol filma. Ja ga zapravo nisam na početku nisam ni znao da je to on, zapravo nisam. Podsjećao me na nekoga, ali on toliko dobro to odglumio da ja nisam odmah skužio da je to Rock. Meni je prvo zlao kao onaj lik iz Kralja Škorpiona. Onda se sjetim, jebote, pa to isto bio The Rock, ali nisam bio onda... To je isto The Rock? Da. Jebote, pa u koliko genijalnih filmova zapravo... Ali u tome Kralju Škorpiona ga bilo malo CGI-a, pa ono... Tu su mogli malo žešće sa CGI-om, jer to je takav film, nemaš mi... Ipak ne leti. The Rock ne leti. Koliko god je dobar... I to što su imali pravog Škorpiona i što je nosio na leđima Rocka i... To su oni sve sa specijalnim efektima, ali ne CGI-om, nego šminka i to. Nosili su ga, da, i on je izgledao kao da je fakat Škorpion. Tu su možda mogli CGI napraviti, ali... Dobro, bilo je dosta stari film. Tako da The Rock i Masterchef. Za Masterchef čak posebni pljesak. Sad bi se nadovezao jedna kategorija koju nismo stavili, jer sam zaboravio. Da. Nadovežemo se. Najbolji glumac, najgori glumac. Najgori glumac ove godine je Henry Cavill. On je uvijek loš. Glumio je u onoj seriji Witcher koja je katastrofa. Pa sve je solidno, pa Witcher je meni jedna od boljih serija. Dobro, ali problem, znači... Ne, meni je super vjernost originalnom materijalu. Znači glumi u seriji Witcher koja je prema igri. I onda on inzistira da čim više prati igru, da čim više prati knjige koje su realno igra isto strane. I taj pisac, Sapkowski, tu nabodeš sa 7 knjiga, 8 i onda misliš da si neki bog, da niko ne smije promijeniti tvoj materijal. I onda se on borio, kao želim da bude u knjigama, ili su rekli, pa čovječe, pa mi delamo seriju, mi smo najbolji, on je dao otkaz. Ma idiot. Pa ni ne trebamo te. Mislim... Čovječe, pa pogledaj Lord of the Rings seriju, pa zakaj pratiti source material, zakaj? Baš. Treba se ograditi od toga, ići novim putem. Idemo naprijed, ne možemo... Moderne probleme staviti u seriju, čovječe, pa živimo u teškim vremenima. Tako da je, slažem se, jako se dobro ubacio ovu kategoriju, Henry Cavill definitivno najgori. Meni je ovaj Timothée Chalamet, on mi je isto bio dosta grozan, lik totalno loše glumi u lošim filmovima i sve. Dune, dobro da se nisam Duna sjetio u nominacijama za najbolji film. Zato je hladno, da je malo bolje vruće bi se možda sjetio Duna. Da. I još su nam preostale samo 2 kategorije. Kategorije? Jedna je možda malo van naše domene. Radi se o najboljem live nastupu ove godine. Zadnje stavimo za kraj. Nismo mislili ovo uopće spominjati kao kategoriju, ali pobjednik nas je impresionirao i to se desilo sad nedavno, prije tjedan dana, tako da je još dosta svježe. Da. Bio je doček Vatrenih na trgu, osvojili smo 3. mjesto, kaj onako malo srpski. Isto sramota. Ja bi rađe bio 4. ali 3. Ali idemo unatrag, mislim, nacija smo ogromne sportske povijesti, imamo čak skoro 4 milijuna ljudi. 3. Mislim, prošli put ste bili 2, sad je jedino logično da budete prvi. Ja bi rađe u skupini ispod i gotovo. Totalno. Srbija je dobro napravila. Da. Oni su htjeli biti 3, ali kad već nisu mogli, onda su bili 3 u skupini. I opet. I došao je Jura Stublić, bio je predobro
obučen, baš je bio onak. Zasjenio totalno stylish. Da, zasjenio je sve. Ja sam onako gledao u pozornicu, ja sam vidio samo njega. Da, znači, oko njega je bilo 100 ljudi, ali ja sam vidio samo njega. Da. Ko da je on sam osvojio tu 3. mjesto? Pa, uspješniji je od... Karizma, šarm, energija na sceni. I dalje vrhunski glas. Nema playbacka, nema. Zamisli izvođača da dođe pred toliko 1000 ljudi i na playback. Da. Zamisli recimo da onak svi na playback, a ti se fotkaš s Vatrenima kao od iste ekipe. Jura se to ne bi nikad dopustio, zato jer je jedan izniman profesionalac, jedan vrhunski umjetnik, glazbenik koji me zapravo... koji mi vraća vjeru u ovu našu glazbenu scenu. A nije se on bez veze vozio raketom kroz Chicago? Da. Kad raketi nije skoro ni bilo. Tako da, Jura. Brutalno. I sad bi ja ubacio još jednu temicu ovdje, Jura me podsjetio na istom eventu najbolji voditelji godine. Luka Bulić, Luka Bulić, toliko simpatična, draga osoba. Da. Ja ne znam kako njega netko može ne voljeti. A tek one njegovi coveri, one parodije na pjesme? To, znači genijalno, ja umirem od smijeha, meni je to... I to, koliko on to u jednom danu dobro napravi. Znači, mi pobjedimo, ne znam, Brazil, koliko smo već dobili, Livaković brani penal, i on, kat penal, Livi branim. To riječi koje diraju u dušu. Znaš onaj Virt Ali Janković? On je odustao od karijere. On je odustao zbog karijere dok je vidio kaj radi ovaj dok se Luka Bulić je završio na radiju, počeo je raditi kavere, pa normalno javio. Čuči vatrogasci htjeli napraviti novi album, onda su čuli opet Bulića. Nema dalje. Tako da, Luka Bulić, Iva Šulentić je isto okej bila, ali Luka Bulić totalno rasturio. A dobro, Iva je, nije baš zgodno, to je problem, baš je malo tako, nije baš oko ugodno, ne? Nije. Da je ljepša možda bi bilo uspješnije. Da je lijepa ko Luka, recimo. To je teško. Ali to je teško, da. I zadnja kategorija, pljesak. Zadnja kategorija. I ostavili smo najbolje za kraj, bi ja rekao. Usudio bih se reći da smo ostavili šećer za kraj. Ili kako se to već kaže. Zadnja kategorija je najbolji YouTuber, najbolji YouTube kanal godine. Da, težak je bio izbor jako. Bio je težak s jedne strane jer je bilo dosta dobrih kandidata, ali jedan je malo odskakao od svih ostalih. Jedan kanal je baš posebno... Bili su ažurni. Ne, meni je... Pratili su sva zbivanja, svaki dan videi. Bili svugdje zastupljene, komentirali, baš su bili... I oko ove kategorije, s obzirom na to koliko je bitna, smo se posebno potrudili i htjeli smo se voditi totalno objektivnim mišljenjem. Htjeli smo naći nešto materijalno na osnovu čega možemo vrednovati sve te kanale, da ne bude subjektivno, da ne bude to je vaše mišljenje. Ovo nije naše mišljenje, ovo su činjenice, budimo realni. A činjenica je? A činjenica je da je najbolji YouTube kanal ove godine, već nekoliko godina za redom, Mrtvi Pixel. Mrtvi Pixel ekipa 100%, videa koje su izbacili su bili fenomenalni. I svaki je bio gledan, bar malo. I pogodili su uvijek u srž. Najbolji jebeni balans između edukativnog sadržaja, zabavnog sadržaja, neko lagano štivo koje možeš pogledati u subotu na večer. Bilo kad. Mladi, stari, moja baka je rekla, jesi vidio dečke iz Mrtvog Pixela, opet rasturaju, opet nadam se da će dobiti tetriba. To mi je bio problem, čovjek igra Diablo Immortal, onda ide na WC kakat, opet Diablo Immortal, rađe bi pogledao novu epizodu Mrtvog Pixela, ne? A svaki dan je, bar 3 nove epizode su dnevno. A tek oni šorci dok počne zbacivati čovječe pa dibo im kraj. Nikaj ljudi, to je to. To je to. Nadamo se da se ne vidimo sljedeće godine, opet za godinu, ne? Potrudit ćemo se da ovo izbacimo ove godine, još da završimo i opravdamo osvajanje zlatnog tetriba u kategoriji najbolji YouTube kanal. Jer smo zaslužili i bit će ove godine, evo, probat ćemo. Ako ne, onda sljedeće. Ja ću uzeti godišnji da ovo izmontiramo ove godine i... Koji su planovi za dalje? Planovi za dalje su i dalje nastaviti ovako mukotrpno raditi i dalje izbacivati kvalitetan sadržaj i dalje biti uvijek tu negdje pri vrhu, kao što smo za sad. I potvrditi tu nagradu. I potvrditi i sljedeće godine, mislim da 4. ili 5. put u nizu. I mislim da to puno znači. Meni puno znači ovo priznanje.